Welcome dito'y Ilocano Radio Drama Duha ka Libo ug 26. Di Masakbayan. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Simmangpad ka madgaya man anagga po iti pagadalan, manong. Una din ko. Ayan ka din ni Nanang. Awan mat dito'y balay. Napan siguro iti ayan ti basit aminulaan nyo iti nateng. Di mo ka dinadanon ni disimangpat ka ang nagapo di pagadalan? Saan mo't manong? Agluto ka nga rudan, tasurutak ni Nanang. Amangan no na pan nagsibog iti mula iti basit agar din tayo. Wan manong. Nakaluto ako ni Tinapoy. Sige, tama pa anak iti ayan ni Nanang. Kaimimbag na pailaang, napanmanan iti garden. Ibagak tumat ka ni Manong Mike asumurot inton sumangpet. Wan, tapagawidat ni Nanang. Amangan no mapasubyan kat mabignat. Nanang, apay nga imay kayo, kat nabiit kayo pa'y anagimbag. Agawid kayo, tasyak ti agsibog. Naimbaganak mo't anak ko, kabailakon. Saan, Nanang? Amangan no mapasubyan kayo. Kasta tinararamid day ditatang, iswa na sa papimusay. Danag mo lakit din ay anak. Sa anak mo't nga gurigor. Basta agawid kayo, Nanang. San abale? Taumay dito'y ni Mike, apaman ang makasangpat. Hala nga rod, tay naklabaan dagiti uniformiyo. Saan kayong aglaban, Nanang? Maibabad kayo manan. Anya lang nga roden nga'y, ang tugawak ka dilatan. Agtrabaho kayon to, intunan anay tiin nanayo. Tanggadan nyo pa'y matati pa nagsaksityo. Apay anala daw ka asimbangpat. May saka dagiti naglinis iti pagadalan, manong. Nasabat ko mat ni Nanang. Naggapo ka no ditoy. Pinagawid ko, tamangan no mapasublian. Di daaywanan ti bagida, kat kanayon dalang arudan nga agsakit. Apay nga ta marigrigat tayo, manong. Dahil tamot ti damdamagak iti bagik. Bukas diyan nga agmay-may saak. Agbaliw tupay nga ta ti kasasaad tayo iti biyag, manong. Adda kada tayo na ita, ading ko. No aggagat ka nagsalukag tayo, barang makalungaw tayon to. Apay nga agtutungtong kayo dita soli. Katado pa'y dagiti karton dito'y nga itulodyo ijayan tilugan. Napaning dilugan, boss. Urayon mi agsubli. Apay nga urayan nyo pa'y laang. Ipanyon ijay dagiti karton tapno jay lamang ikargan no sumangpot manan jay lugan. Wen, boss, mapan kami. Dayta katimadi kada kayo at trabahador. No awanan ti pusa nga agbantay kasla kayo makabulos ang marabutit. Ibagam kadagiti kakadwam, tagunay kayo. Wen, boss, mapan kami. Sayang ti may susweldo kada kayo. No kasta ti aramid yo. San kakadiunay anaunget kadagiti trabahador? Di mo kadi makita, nga awan payagbayag at trabahador ta dito'y faktorya ti chichirya? Sadot nagidya trabahador isong agpapanaw da. Nababala nga ro din ti pasweldom. Naungit ka pa'y. Jakit din agunget no makita idangag tutungtong. Kita, pimanaw dagiti lalaki. Babae pa yan ti parabunag kadagiti karton. Ingkag biro kiti lalaki ang nagagat. Diyanalay nga gawit iti nadagsad. Tapno saan alugi ti maitangdan kenkwana. Ay, sige. Mapanak man iti ayan dagiti aggargarden. Sigurado ang makawit dagiti iti nadagsen. Wad, may mayat dagiti naruam iti rigat. Tapno di da pumanaw adagos. Nagagat nga agpaiso dagiti napanglaw. Nairwam da iti rigat. Nakasusuon ka manan iti timba ang mapan agsibog ijay garden. Ay, anya ngay nga rod manang, kasapulan dagiti anak ko nga agad adal ti kwarta. Pero bilang arudan arigat mo. Pagsardengam ida, taisuda ti agsibog. Kasano da ngay alumong aw no agsardeng da nga agadal? Awan mo't lang ti aramaten da nga agtuloy iti kolehyo. Aging kabailak, isakad ko ida. Kita man dagiti anak ko. Nagsardeng da. Tawan mo't lang aramaten da nga agtuloy nga agadal.
Nalalaing dagiti anak ko. Sayang mat ano pagsardengag ida manang. Ay na parparigatem laeng tabagim. Intun na idalit ka. Ad-addan tirigat yu. Sapay la kumaata saan? Anya asapay ko matasaan. Awan papanan na no kastala ang ti panagtrabahom. Kita anak ah. Dagiti anak ko ti agtrabaho ija garden. Iso asa anak unay ang marigatan. Nakarubot ka mo't. Papanam. Adamiting adarayak. Saan ka di magnakay ti ayan dagiti aggargarden? Wen, lumabas sa kijay. No da oras mo, agdamag ka ijay, no da mayat nga umay agtrabaho iti faktorya. Deta talaga ti panggap ko. Apama namal pas ti meeting ko, mapana kijay. Dagiti ubing pay alalaki, tapno na lakadalaang nga isuro. No nataengan, nareklamo dagijay, kan sa pulon da tinangina atangdan. Tingamin kayat mo kat makalaka ka. Di mo kaya ti agparanod. Tapay ko mga iparanod ko tinagbannuga. Naglalainganan ngay dagita marigriga. Mabalinsamot na naburasan dagiti lubyas, manong. Agburas tayo. No adda maburas tayo, itulod ko ijay kalsada, tainak ilako. Awan ngamin bagas tayo. Kasapulak pa iti kwarta, manong. Paggatang ko iti project mi. Uray siyak nga rod. Kasapulak mat. Uray ni Josie. Adda kanumat babayadan na. Nagrigat lakit din ti biyag tayo, manong. Nadayla ko tayo. Masapul ngayon anay tayo ti mapaglakwan tayo. Tapno makagatang tayo ti masapsapul iti kusina. Kanidya pagadalan. Aganos tayo laeng, ading ko. Saan tayo mat sigurong agnanayon akastoy? Agburas takit din, tapno makaduta. Narunot samot tanda ito isa ako pagkargaan ta, manong. Ang mga numapisang. Saan na bale? Iremedyo ka. Galuta ko na ano iso. Saan ka diya kababain? Nurot-rot ti sakwa pang isakuam ka dagiti ilakom? Saan mat ajay sako ti ilakok? Jay mat linaon na. Nagpangit ti sako. Ngamno kita ang tilinaon na. Nagpipintas gaya manatang. Ne, pinunumot ti sako anak ko. Nadagsan ah. Kabaalak, nanang. Isalog kon, tainak ilako. Ay, pasensya kan anak ko. Sikan ti mapanagla ko, tadyak mat makaawit iti nadagsan. Isungarod nga adda ka para awit. Alwadam iti dalan anak ko. Nadagsan ti awit mo. May mayat sa umay kayo, nanang. No maitulod ko iti ayan tilugan, da kayam ti mapan mangilako iti tsindaan. Tatulungak pa ni Mike iti garden. Alangarod anak ko, tagpalasak pa'y biit. Adag tutubo di taigit ti kalsada. Nakaawit iti dakkel arot-rotas ako. Dayjay, hindi sunan iti kita. Sardengak mo. Oh, Barok. Anya kadiday taawit mo? Nateng, sir. Ipan ni nanang ko iti tsindaan. Gumatang kayo kadi, sir. Sana kagumatang iti nateng. Adalayawis ko ken ka trabaho no kayat mo. Trabaho, sir? Agad adalakmat? No kayat mo. Agadal kalata. Nga magtrabaho ka kada kami into nagretira ka. Mabalin mo mati agtrabaho iti aldaw. Kada glasi ka iti malam. Adda ka di kasta, sir? Adda dito yung syudad ti kasta. Amom ka di ti faktorya ti chichirya dito yung syudad. Kukuak da ijay. Anya ka di ti trabaho kijay, sir? Agibunag ka kadag iti produkto. Padasak sa ti trabaho nga ibagbagan ni Mr. Cruz, nanang. Kabailam nga ta, anak. Saan ko mamay sakripisyo ti panagadal mo? Kuna namat mabalin ko kano ti agadal, no agritira at iti malam. Padasam Ngamno saan mo kabailan? Di agawid kan dito'y away kat ituloy mo ti panagadal mo.
Nanang, barang makatulong ti sweldo kadagiti kakabsat ko. Basta iunay-unay ko asan nyo abaybay ang ti panagadalyo Dayta ti kapatgan amagunod tapno nasaya at ti masakbayan. Ikarit nanang. Saan ko abaybay anti panagadal ko? Kaano ka nga rod amapan? Inaktay kasaritan ni Mr. Cruz, nanang. Noon niya ti punana. Inakagpakadak ni maestra, ta umalis ak ijay syudad. Maadakan ka dayta anak ko. Mabalin mo lata ti agsubli ditoy, numadi ijay syudad. Ada ka di matla nakitam amabalin a parabunag iti kinarton at chichirya. Adda, imbaga nga umay dito faktorya no interesado. Ay nga estudyante, Ha? Kasano nga rin ang makatrabaho no estudyante? Ay sus, di mo man inusar ta utak mo. Ang mga nusadot pa'y kat saan ang makaawit itinadagsan. nakita kiti kalsada ang nakaawit iti nakalasako anapunno iti naten. Ha? Kasta ka di? Kunamot nga estudyante? Imbaga nga gadal iti malam. Agtrabaho ka data iti agsapa. Adamat pang malam dito ya pagadalan. Agyan ka di mo't iti quarters nag iti trabahado. Anya pa ingay. Alangan nga ginawi di tirinabi katagad-adal kat nga rod. Apay, awan na't sabalin ang nakitam. Asaan aday ta nga estudyante? Apay nga dupay lang dagiti karton ditoy. Saan pa'y matanapon no jay lugan nga agi-deliver iti chichirya? San asimrag dagiti kakaduak, boss? Nagikatdan sa kanong. Apay ang nagikat da. Kasanon nga'y dagiti mai-deliver a produkto. Mabayag pa'y ang mabunag ko dagitoy, boss. Awan mo't nga minun dagiti kakaduak. Ay, unay han. Naladaw laang ti sweldo da, di dan simrag. Isungag na nayod da na panglaw, tasadot damot ngamin. Aday malisan da, boss. May mayat ka nung kandakdakal ti sweldo. Anya dakdakal? Mamati ka mo't dita. Day tamad ti kunada, boss. Aganos tayo nga titinulong anak ko. Napanmat nagtrabaho ni Manong Yo, kabayatan nga agad-adal. Tuladak mo ti kinagagat ni Manong, nanang. Oray siyak mga trabaho iti unag ti balay. Lulakit di agtitinulong tayo. Saan nga agnanaayon ti kinapanglaw tayo. Ikagumaak mo ti makaadal, nanang. Day talaang ti pamuspusan tapno makalungaw ti tao. No agsalukag, agbiag. Ngam no sadot, awan lat amukon. Basit mo't ngamin ti garden tayo, nanang. Api analawa ti garden daan ti Dina. E dito tabasit kada tayo, nanang. Ada nga minsigod agarden ti asawa na, anak. Datayo kat awan nalawa agarden day di tatang yo. No kumasaan anasapa api musay ni tatang? Saan siguro akastoy tirigat tayo? Si kakaditi imbaga ni Mr. Cruz nga umayag-apply dito'y faktorya. Siguro madam. Anya siguro? Wano saan ti kayat ko amang ngag. Di nakita nak ni Sir Ejay igid ti kalsada. Tinamag na. No kayat ko kano ti agtrabaho ditoy, madam. Isu nga imayak. Kunam kanumot nga ag-eskwela kay ti madam. Kasano ngayon ti panagtrabaho? No kayat yu ang masapak asumrag, tapno masapak matarumwar, mabalin mat, madam. Basta makumpletong lakit ni ti 8 nga oras iti agmalam, sakbay nga agretira ka. Awan parikot, madam. No kayat yu aket, masapak asumrag, tapno masapak pay arumwar, mabalin ka di, madam. Basta makumpletong lakit ni ti 8 nga oras iti agmalam, sakbay nga agretira ka. Awan parikot, madam. Masapak nga umay agtrabaho. Diyak kaya tinabuntog at trabahador. Masapol anapartak nga agtrabaho, kan saan asado. Namnamaan yu, boss. Saan akasadot? Para makita no pundot ako na masaan ka asadot. Sige, magrugi ka nga rudan. Agyamanak, boss. Agam sakbay na ayabak ni Janet, tay suro na kan katipagyanan nyo at trabahador, kan ti agbalin at trabahom.
Agpada kayo ka ni Janet iti trabaho. Si kagayam ti kabarbaro akadwak ditoy. Ngagibunag iti kinarton at chichirya. Nabayag ka din ditoy? Medyo. Ay, anya di nadamag ko. Nangagko ako na ni boss nga gadal ka kanumot. Estudyante ka kadi. Wan. Saan ka nga estudyante? Ubing ka pa'y mat? Manipod simragak ditoy. Nagsarda nga kon anagadal. Siyak. Kat nagtulag kami ang masapak asumrek. Tapno masapak mo't nga agritira. Tapay amasapa ka nga gritira. Sumrek kak iti pagadalan. Ha? Naggagat ka matino kasta. Uray si ka. Mabalin mo mat ti agadal. Tapno sumaya at ti masakbayam. Nagpartak ka na nang ibunag kadagiti kinarto na produkto. Napuno adagos ti dakilalugan. Nalakalaang matatrabaho, sir. Sana ka nagkamali ang alaken ka kas trabahador ko. Bayam, tawagak ti kumpare ka maestro iti pagadalan yo. Tapno makastre ka dagos nga awan ti adwa sa pulen daken. Agyaman ako unay, sir. Nasingpad na dyan kumparek, managtulong ka dagiti naanos sa ken nasaet nga gadal. Ay na, dakal nga utang ko kada kayo no kasta, sir. Basta agsingsingpad ka, kanagagagat ka ditoy ha? Namnamaan nyo, sir. Saan ka kadi amarigatan iti kasta? Ang trabaho iti bigat. Kan agadal ka iti malam. No panunutam ang narigat, talaga ang narigat. Ngam no panunutam ang analaka, saan ka marigatan? Kadagiti amin ang nagtrabaho dito'y paktorya. Si kalang ti agadal iti malam. No kayat mo, padasam mat. Mabalin ka diti kasta. Si kamot lang ti mairanod no makaadal ka. Di mo ka di kayat, nga iti masakbayan, kat may sakan to amabigbigbig. Kayat ko ngam awan mo ti aramaten a kwarta. Ti sweldom. Inutam, ta iso ti aramatam. Bilibakan ka Bayam, panunutak anaimbag, no agadalak. Kaslamayat samat nga agpaiso. Saan asayang ti pagbanlugam, no agadal kamat? Jak nutten makitkita ni Manong yu akadwayo ang magmagna dito'y dalan. Napanagtrabaho iti syudad, auntie. May mayat pa'y ti agtrabaho ngam ti agadal. Tapno saan unay mat amarigatan ni nanang yu. Tulungan mi ni nanang mi, auntie. Nulakat makaturpos kayo iti high school, mabalinan. Iso ka di nga awan ti pinagtuloy yu iti kolehiyo, auntie. Nalawa mo ti gardenyo. Iso nga rod asaanan ang nagtuloy dagiti anak ko, tapno iso dati mangubra iti garden. Ay, Sa balimat kininanang, auntie. Kaya't na nga agadal kami. Ambisyo sakit di api inayo. Ikarigatan na aton uyan, tipulos adi namat magawat. Imbag tanagsabat ta dito'y dalan. Adda pa ay ayam di tanatayan. Mangtad ka pa'y mankit di ti pagay ayam ko. Anya nga ay ayam dayta, ta dumawat ka pa'y kanyak manang. Unay kalakit din aya. Kwarta apakisugal ko ti kayat ko asawan. Na, pangalaak nga ititid ko kan ka. Saan ko adawatan? Utangag. Nasalsaliwanwan ti biyag mo nga may tisyak manang. Awan kwarta. Saan ka di ngagsusweldo nitong? Ada trabaho na? Ar-aramatan na nga agadal ti sweldo na manang. Adamat sang kabasit nga ititid na kadagiti addi na. Mabalin ayamat ti agtrabaho nga agadal. Ay, imot kakit di Saan ko mat-adaw-dawatan ti alaak kumakan ka? Bayadak tumatlaang, angam dinakit din pautangan. Manong, naibusan ti pad paper ko. Adapay gatangak a project mi. Mapantay jay garden. Intakitain no at dapay mabalin na burasa na bunga ti lubyas. Intangarod, Manong. Adan sama na rikrik naon ni nanang.
Adda nga min iti kwarto na. Amang ano nabannog. Sa nabali, tawan mat klase tayo ta. Agburas tayo tinatang, tayo tayo sursur. Wen manong, tapno makagatang akmat iti papel, kan project ko. Ay kung gayam, kumusta nga tamat tan ni Manong? Kabailan na nga tatag trabaho? Katagad-adal pa'y? Nagagit tayo jay amanong ta. Sapay ko ma, tadumteng to ti aldaw asa nakastoy ti kinapanglaw tayo. Makalungaw tayon tumit laeng, manong. Apay nga takas to iti marikriknak nga makitak ni Janet. Anya nga tati kayat asawan da ito eh. Oh, apay amin mingmingan na. Ah? Adda ka dirugit iti rupa, ah? Ah? Eh, awan mat. Nakapagpanunod ka din. Nuwag tuloy ka mutla ang agadal. Kaslangarod kayat ko apadason. Apay adi mo padasan. Nasaya at matdagiti manursuro iti pagadalan anastrakak. Mabalin ka di akadun na. Ay katwan Day talagayam. Basta si ka. Mabalin namin. Padasak man matno ka ba ulak? Awan mati inayo akadwayo ita dito gardenyo. Nabannog siguro, auntie. Agmay-may sa ngamin anang sibog kadagiti ka imulmula natang. Tanag-eskwela kami mat. Pudno ka diti imbagana nga agad-adal nito? Pudno, auntie. Agtrabaho iti bigat, agadal iti malam. Ambisyoso kayo talaga? Ha? Agpapada kayo amin. Dakas ka diti agarapaap, auntie. Nulakat ka ba alam, mabalin siguro. Ang amnupulos, adi mo mat ka ba alam. Dayjay tay kunada nga ambisyosa. Agtagtagain at anakariing. Ha? Kasta kayo nga agiina. Apay ka di akas lama di ti aldaw mo, anak ko. Apay ka dakas dyan ni Auntie Dina, nanang. Nakita na kami ngamin iti garden. Anya ka di tinaramid ni Manang. Adda ka di manan madi nga imbagana. Imbaga na nga ambisyosa tayo ka no? Saan adakas ti agambisyon? Nulakit di saan ka nga agaramid iti madi iti padam a tao. Mas daawak lang amin no apay akas dyan na. Saan yu latan nga italtalag? Saan yu apakpakitaan iti madi? Ti ubing ana respeto, saan abaybayan ti apo? Uy nanang, tungpalan mi ti biling nyo. Adda ka di pa'y dagiti dadakkel mo? Adda kanupay. Saan ko nga mo ti ayanda? Anya? Apay adi mo amuti ayanda. Ubing kami pa'y kadagiti kakabsat ko, idi nagsinada. Addan bukod da pamilya. Ladingitak nasair ko tiriknam. Impalagip ko kat nga ron. Awan ay nyaman na. Ubingak pa'y laang idi napasamak kita. Iso at timang kanin ti puso. No kasta, adda kakabsat mo. Da, puro da lalaki. Upat da. Agmay-may sakla nga babae. Nagigyanan nyo iti pinanawan da kayo. Iti sidong ni lolo ko ni lola mi. Ita, puro barumbadon dagiti lalaki akakabsat ko. Magusto ti panagtrabaho ni Tom. Kanayo na masapa. Nagpartak nga gunggunay. Rumbang laang tamasuswelduan kat nga ron. Ngem na iduma kadagiti nagbali na trabahador ta. Di mo ka di madlaw. Sa bagay, nadlaw ko ba't ket di? Naasidagdapay iti tomboy ani Janet. Isukano tinangalukoy kini Janet tap nagtuloy mo't nga gadal. Isumat lagaya makanayon da nga agkuyog arumwar. Pasaray no agritira da, agkuyog dan adwa. Agsipod tamay sa pagadalan ti sumsumrakan da adwa. Kasla dabay kat madlaw ko na ka ni Janet. Kasla saan mo't una yun alak yun tigaraw na. Anya? Kastamot nga ron tinadlaw ko. Amang ano agayat matan kinito.
Naistorya ako ti kabibiyag mi. Agistorya ka mat ay ti kabibiyag ti pamilyam. Awanan ni tatang ko. Nilaangan nanang tikad kaduhami ijay balay. Uli na kagaya man iti ama. Ay, sanak man nguli la. Ngam binaybayan na kami mat ti amami. Marigrigat kami. Isu nga imbili ni nanang, nga ikagumaan mi ti agadal. Tapno makalungaw kami iti biyag. Kasta kumamat ti inaramid ti inami. Saan kumamat abarumbado dagiti kakabsat ko lalaki ito? Ipakita nga uray pinanawan da ka. Makaaramid ka iti nasayaat para iti masakbayam. Agyamanakan ka, Tom. Dakkel tinaitulong mo kanya. Awan pa'y mo tinaaramidak para kan ka. Tingay pa nangalukol mo kanyak nga gadal. Dakkelan at tulong mo kanyak. Sikamot lang ti makapasaya at iti masakbayam. Babaan, iti panagsalukag kan anos. Nagyaman na. Tasimang bay kay tibiyag ko. Nakargaan yung titrag, ngam awan pa iti driver. Uwan nga rod, boss. Sinapsapa mi tinagkarga. Apay nga awan pa'y. Apay ngay. At niya nga to tinapasamak na. Aguray tayo, aging gainton madamdama, boss. Amangan mo adala ang nakataktakan na. Awan kayam, at nakadi pa'y amam mo, makayat na ti umayag trabaho dito paktorya. Kaya't kung alaan ni ading ko, boss. Agadal mo't lang kuma. Kasla ka di mutlakan ka, nalay nga trabaho. Uwan, boss. Naruam kami itirigat. Manipod awan day di tatang mi. Da kaming ti agtrab-trabaho. Tultulungan mi ni nanang. Ala, ingka nga rod ayaban ti kabsat mo. Tagtrabaho mo't ditoy. Agadal mo't laeng no kayat na ti agadal. Naimbag man tayo may kapimasyar anak ko. Nabayag mat basita na di ka nagawid. May kawa kami iti kaawan mo. Mailiwak mat kada kayo, nanang. Aganos tayo pa, tapno makaadalak. Makapanak ko mamat ijay. Kumusta mat nga ijay syudad, manong? Nasaya at mat ading ko. Kayat ni boss, nga umay kanumot ni Mike ijay. Agadal mat akas kanyak. Pumanaw mat ni manong may? Aganos tayo pa, ading ko. Agbaliw mo't lang tibiyag tayo iti masakbayan. Kayat mo kadimot ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam urnungam ti daduma aswildom, ah? Isu ti daduma nga aramatem inton agadal ka iti kolehyo. Saan, nanang? Mayat kit di no umay ni Mike tapno makaadalmat. Danda ni agkulehyo. Agurnong iti pagadal na. Kayat mo kadimot ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam urnungam ti daduma aswildom, ah? Isu ti daduma nga aramatem inton agadal ka iti kolehyo. Ngam asino nga ti kaduhayong agtrabaho iti garden, nanang. Didak pagdanagan. Uray saan ko nga aduan ti imulak. Dakdakkel matlaang ti masapulan yo. No agtrabaho kayo adwa iti paktorya. Ado nga ta, nanang? No agtrabaho kayo, binulan kayong agsweldo. Makaurnong kayo. Ngam ti basit agarden tayo, mabayag sa tayo agapit. Sa bagay. Sige nga, Rod. Agtrabaho akmatan iti pagtrabahuan ni Manong. Itataddan kadwa ni Janet nga agibunag kadagiti karton. Naawan klasem, kumuyo ka iti driver no mapanagideliver iti produkto tayo. Sursurwam meten ti agmaneho. Agbalinak to a driver ti delivery truck, boss? Di mo ka di kayat? Adun ti agorder iti produkto tayo. Iso akasapulan pa iti may sa delivery truck. Kaya't ko boss. Sursurwak nga ron ti agmaneho. Patya ka nataras ka lang nga makasursuro. Tanasaet ka iti anyaman na banag. Ikagumaak, boss. Saan ko adadaalan day ta panagtalakyo? Alang nga, Rod. Asidag ti pagideliveran dayta. Iso akumuyog kan. Makasubli kayo, sakbay ti sasarak mo iti pagadalan inton malam. Agyaman ak unay, boss. Gaputaman nakaawat kayo.
Nasapa pa'y iti ipapanta iti pagadalan. Inak pa'y agpapukis. Tati dugan ti buhok ko. May mayat na umatidog ti buok mo. Tanapimpintas ka. Ngam ti kasta akas lapukis ti lalaki. Ha? Napintas ko nam? Saan kit din? Bay amon ti agpapukis. Bagay mo ti atidog a buok. Ang manipod pa'y ubingak. Kastuyin ti buhok ko. Ngam itan tabalasang ka. Saan ka di arumbang amabaliwan mat ti buok mo? Bagay ko nga ta. Ang mga katawaan dak. Apay kumangay a katawaan da ka. Adukit di ati mangaramkan ka. Ah? Sige. Padasak man nga rod ti atidog a buok. Sino nga taday ta nakapalda, nakatalikod? Payman. Hoy! Sino ka makibibiyang iti kinarton dita, ha? Boss, aanda ka di sa bali nga ipaubrayo? Ha? Sika ka di dayta, Janet. Apay, boss, didak ka di nabigbig. Saan mat unay anabayag di sa anyo ayo umay dito faktorya? May kawak laeng. Sigod ngamin akanayon ka nakapuruntong kan nakamaong. Ita, nakapalda ka? Kan, saan pa yun apukis ti lalaki ti pukis mo? Napintas ka ba't gayam? Ha? Thank you, boss. Rayda kayo. Nagpintas kayo. Sigod na napintasak. Ngamsi ka, ita ka lang nga napintas. Huh? Hindi, guwapo. Ha? Boss? Apay ngagmay-may sa kamanen, amapan ije pagadalan nyo? Nagpasyudad da manong ko, auntie. Anya manen tinapananda ije syudad? Agur nung da kano iti pagadal da, auntie. Dayta katay kunak. Parparigatan nyo laeng ti bagiyo. Kabaulan da siguro, auntie. No di da kabaulan, di agawid da. Kita man no anya ti resulta ti kinaambisyo sayo? Saan kano adakes ti agarapaap? Basta awan kano ti aramid adakes, auntie. Ambisyo sa kayo kit di dayta ti amok. Uray, tasaan kami kanomot at dumawdawat kan ka, auntie? Nagbastos ka matan nga ubing? Ha, dita ka man langan? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. Apay, di mo ka di isursuro dya anak mo itinasaya at asursuro? Apay ka di manang. Nasimpot mo ti anak ko. Malaksid lang no aglablabas ti kasasauna. Kasasaong itay. Ang madikit din tito na dati sa una. Pasensyan manang. Alabay takasaok to ti anak ko. Rumbang lang. Nagtrabaho lang dagiti kakabsat na ijay syudad. Ang kunamatlan asinon. Siya kung ti dumawdawat iti dispensar manang. Kunam no asino ngagsasaw. Imub ubingan. Kasanong tupayan intun dumakal. Amangan no di na pa'y am-ammon da tao. Ha? Anya ka di timbagam ka ni Antim Adina. Kasuron na ka man. Sorry, nanang. Inulit na ngamin nga imbagang ambisyos sa tayo kano. Anya nga minti imbagam, anak. Mudyak matan nalapdan yung imbaga. Asaan tayo man at dumawdawat kan kwa na? Saan mo nga ulitan nga ibaga ti kastakan kwa na, anak? Unay niya ti ibagbaga na. Saan mo apatulan? Mabalin ka di, anak. Huwan, nanang. Lumikli kaklangan, magsabat kami. Nasakit ngamin di pa nagsasauna. Baybay amlatan, anak ko. Awan matlaang ti maganam mo. Nusong batam ti madi nga ibagbaga na. Saanin maulit, nanang? Nagpaisun sa amatay ko na nga amangan no agayatan ni Janet kanitom. Manipod ka na yung dangagkuyog. Dakil ang tinagbaliwan ni Janet. Saan na tumbo ititigtignay na. Inaram nga tan nitom, dayjay a Janet. Day tatisan ko nga mo. Basta ti makit-kita, kat napasig da iti tunggal maysa.
Makita man nga agpaiso ni Ayat. Mapagbaliw na, ultimo tumboy. Di tapayaan mo, nunitom ti makagapuno apay ang nagbaliw. Awan mo't ngamin makita ka Malaysia no kas di nga kuyog da. Ang imposible mo. Nga dapay sa bali ang makagapo, iti pa nagbalbaliw na. Ang mga no dalaang mo't makagapo, no apay alalaki ti sigo datigtignay na. Ngam kinapudno na. Talaga babae tirikna na. Nagpintas kan, Janet. Saan ka di ahos tutay kunak? Abag bagay mo ti atibdog abo. Uray si kamat tong. Nagtar kamat. Sapay ko ma, tagtalin at ti pa naggayam ta. Aging gadi ta makaturpos. Masigurado ngagtalinaad. Awan pa'y nagayom ko akas kan kay ti kinasayaat kan kinasingpet. Nalabas samot dahit apa ng patirayok mo. Seryoso ak itimbagak tom. Kaya't mo ka di, nga ipashare ka mat ijay nano mo abalay mi. No maikariak lakit di nga ipasyar mo ijay balayo. Apay kumasaan ka amay kari. Awan pa'y babae nga impashare ko ijay balay. No dila ang siksika. Udno ka di day tangay bagam. Amangan kit di mat no may kamanong ak nga ipasyar mo ijay balayo. Uray damagam to ni nanang ko. Si kapay lang ti babae. Apadap awak ijay balay. At da ka din relasyon nyo kini Manang Janet, Manong? Awan pa, ading ko. Saan ko apaayan ti tarigagay ni nanang? Ama katurpusak pa'y. Madlaw ko ngamin anasingad kayo ni Titunggal May sa Manong. Planok pa'y laang, ading ko. Ngaminton makaturpusak. Iso ti babae, ng arapaap ko. Nasingpet matkit di kan nagagat ni Manang Janet. Awan ti makunakan ko ana. Kaya't ko nga ipasyar ijay balay. No awan klase. Agpakadak ni boss. Masigurado adi na tayo palubusan. No agigiddan tayo atalong agpakada. Sigurado dayta, ading ko. May sublat kan tumat, nga agbakasyon inton sumangpat kami. Nakitam ka di, ti ibagbagakan ka? Saan ka di ahusto, Anya tinakitak ahusto ako naman, ha? Kunam nga agad adal di anak mo. Angam nangisang puhat iti babae. Inton madamdama, agsikog to di babae. Kat ipaaw-awer dantukan ka ti anak da. Gapo ka di tanangisang pet, kat agasawa dan? Uray saan da pa'y nga agasawa, Kayat mo asawan, agbinbin nantay dalatan? Awan papanan na, no di agsikog to di babae. Adda kadakwada day tamanang. Amo da mo tinasaya at kansaan? Iso nga rod nga iparparupakken ka, asaan na mapasamak ti arapaap mo, makaadal danto. Anya pa'y nga no di kasta. Sa anak mo't nagkurang anang bangbaga kadakwada. Kat, mamatikan nga agpaiso ti ibagbagak, Ay, kunak tumatkan ka. Awan pa'y imbagak, asaan apim mayso. Imbag ta si kamat ti simublat nagahawid anak. Si kamat ti pagdamagak. Pudno ka di ti atap ni Antiyo nga da relasyon damanong mo kan ti babae nga impasyar na ditoy. Awan pa'y ita, Nanang. Ngam plano ni Manong Arman, inton makaturpos dan iti panagadal da. Day ti imbagak ka ni Antiyo. Ngam ipilit na ti atap na. So binaybayak. Mamati ak iti imbaga ni Manong mo agayam na ti babae. Agpadada na singpet, Nanang. Kaya't dati makaturpos iti panagadal da. Anya ka di mo ti alalaan ti babae nga kurso. Agpadada mga alay ti kinapulis. Ngam amo yun, Nanang. Sigud atumboy gayam da iti babae. Ngam nagbaliw gapo kini Manong. Kaawatan nga agayat mat nga rod ka ni Manong mo no kasta. Nagbiit ipanaglabas ti aldaw. Dandani kayon makaturpos iti kinapulis.
At ako may rekomendayo apadayo anasing patatrabahador dito asumukat to kada kayo. At daading ko abalasang, boss. Nalaing matday dyan nga trabaho. Sige. Nulakat takasla kada kayo kinimay ka nagagat, kayat ko. Un, boss. Kaslaison to ti kasukat ko no makaturpusak. Kas kada kami kan ni Mike, agadal kumamat lang. Sige, basta nagagatlakit di. Tsakamin kaya ti sadot. May pasigurado, boss. Uray babae day jay, taalis tumat nga agtrabaho. Kano nga rod nga umay day takabsat mo? Umadanin ti bakasyon kan panagturpos mi kan ni Janet, boss. Umay tumat ten apaman nga agbakasyon kami. Anya ti kunam, mapanmat ni Josie ijay syudad. Agturpos nga minin damanong, nanang. Sayang met, no sabali ti sumukat nga agtrabaho ijay. Kabailan nga ta ni ading mo ti agtrabaho, kabayatan nga agadal. Adda kami paymat kini Manong nga kadwa na ijay. No agpulis to ni Manong, di adda pay lang matakadwa na, nanang. Saan mo nga ron abaybay ang ti ading yu ijay O nanang, apay kumabaybay ak ngay. Ay, sapay ko mata makaturpos kayo amin. Dandanin makaturpos ni Manong, nanang. Sakto matan ti sumaruno. Maragsakan ak unay, tamalpas matlaangan ni Tom. May santun a pulis. Wan nanang, mas dao tulakit di jay na mamati nga agad adal ni Manong. Bay amlata dagiti tao, akanayon nga awan pa nagtalag na itipada na a tao. Wan mat kiti nanang. Ikunada, isuda lang tinalaing. Ne. Apay, anak kapulis ka iti kastaunay. Papanam. Itagamin ti panagturpos ti anak ko akas pulis. Inak mamat imarcha ti anak ko. Anya? Pulis? Kunam? Dinak manrabakan, sika? Pudno ti bagbagak. Aggid dandang agturpos iti gayem na babae nga impasyar na ididitoy. Saan nga asawa day jay, tagpadadang agad adal. Aggayem dalaeng. Na, pudno ka diti ibagbagana. Nga agturpos a pulis, ti anak na. Sige manang panawan ka pa'y dito'y dalan. Inak agpagraduar. Pudno ti ibagbagak. Aggid dandang agturpos iti gayem na babae nga impasyar na ijabalay. Saan nga asawa day jay, tagpadadang agad adal. Aggayem dalaeng. Pudno ka di. Ti ibagbagana nga agturpos a pulis, ti anak na. Sige pa'y manang, panawan kan dito'y dalan. Inak agpagraduar. Saan ka di amang rabrabak laeng? Ne, apay kumamang rabakak. Rumbeng ka di, nga irabak pa'y dayta. Sige, tama nga dumaladawak, iti pakaangayan ti graduation ti anak ko. Sinalbag. Nagpinpas ti kaus na. Agpagraduar nga ta nga agpaiso. Addan anak na a pulis. Apay ngay nga agmay-may sa. Intasabtan ni nanang iji paradaan ti Jeep, Manong Mike. Wanadin ko, agkukuyog to'y ako mapan iti pakaangayan ti graduation ni Manong. Sigurado ang managsaka ni nanang amang imarcha ka ni Manong. Umunapay lang da ito'y abaligi ni nanang. Sumarunutan tumat. Mabayag pa'y kanyak, Manong. Sika, katdandani kan agenroll iti kolehiyo. Basta tuladan ta ni Manong. Masapol nga aglepas tayo amin. Akas arapahap ni nanang para kada tayo. Isu alala ingagmat, Manong. Arapahap ni nanang. Ngamda tayo matlang ti agnumar. Para itinasayata masakbayan tayo. Pagbagay yung mantay tabado yun, nanang. Masapol anapintas at iti graduation ti kabsat yaw. Naragsakak una ay taaggraduaran ti kabsat yaw. Uray da kami, nanang. Naragsak tayo amin. Ha? Andan pulis akapamilya tayo.
Anya nga tamot ti makuna ni Auntie Dina no maamuan lang agturpos ni Manong. Nagsabat kami ijay dalan itay. Dinamag na no papanak. Imbagayo ka di nga agturposan ni Manong Tom? Imbaga, kaslasaan amamati. Pinanawak latan ijay dalan tama nga no maladawak. No awan adagos tilugan. Kuna ni Manong Mike, ag-blow out tayon to kano. Kat ayaban tayo ni Auntie Dina. Gwen, tatno di na atapan nga agbalbalog ni manong mo dito yung syudad. Kablaawan ka, anak ko. Gapo iti kinasaet mo, may sakanton a pulis. Congratulations, Manong Tom. Congratulations, iti ka barbaro a pulis. Agsaludo akman, Sir Pulis. Oh, Ta nagsaludo ng agpaiso. Agyaman ak unay kada kayo, Giyaman tayo iti apo. Ta nasalon at tayo akanayon. Uray pirmi, ti kinapanglaw tayo. Oray na panglaw ti tao, no lakat na salunan. Dakkelan a pagyamanan iti apo. Ayan ka din ni Manang Janet, Manong. Kablaawan tayo mat, Dayjay ti kapamilya na. Madlaw ang naragsakta. Di daing pagarop, amaysan a pulis ni Janet. Ay, imbaga na kanya. Ano saan kayo kano anak kita? Saan kano anagtuloy anagadal? Inalukoy ko ngamin nga agadal, mat. Addaytan, umay dito yan. Kablawan ka to. Pinagyaman ako unay ka. No saan ta nagkita? Ang mga noawan da ito'y abalikik. Bukod mo abaligi dayta, Janet. No saan ka nagsalukag? Saan ka nagbaligi? Congratulations, Janet. Babaan iti panangalukoy mo kanya. Iso ang nagtuloy ang anagadal. Awan iti planok nga agadal. Itatagpadatan ang nagturpos. Andan to'y pudnokan ka. No anyaman day tang ipudnom. Si dada anak adungag. Basta si ka. Agyaman ako unay kan ka, Kat sapay ko ma. Tasaan tangagin na dayo, iti master ka na trabaho. Maragsakan tanakapasaka iti board exam anak ko. Naan-anayan ti kinapulis mo. At dapayan pagtrabahuan mi ni Janet, nanang. Nairan na nga agkasapulan da iti nagatlayan mi. Naswerte kayo nga rudno kasta anak ko. saanan nga ijay faktorya ti pagtrabahuan nyo, Manong? Da kami matan kini Josie ti sumukat kada kayo ijay. Lalaingan niyo ti agtrabaho ijay, Tapno di na kayo ikatan ni Mrs. Cross. Istrikto da ijay. Wen Manong, agtrabaho akmat iti bigat, agadalak iti malam. Uray para bunagak idi iti karton. Nakatulong mat kanyak, tapno makaturpusak. Uray kasano ti kinababati trabaho. Dumteng ti panakay talo, babaan iti gagat kan anos. Ag-blow out tayo, sakbay amapan agtrabaho ni Tom kas pulis. Pag blowout ka din ni Manong, ti pinadakkel mo ababoy, nanang? Talaga nga insangrat ko dayta para iti panagturpos ti kabsatyo. Asino ka diti kang runaan ang maawis, Nanang? Adda ka ni Manong yu dayta Ngamti kang runaan nga awisag kat ni Manang Dina. Ay, Kunak no saan yun nga awisan. Nakanayon na tayo at agibasitan, nanang. Awan ka no ti pag-aadalmi, tanapanglaw tayo. Nalipatam ka din ti bilin? Ano barsakan da ka iti bato? Kat barsakan mat iti tinapay? Uray kas jay ti aramid na. Pakitaan tayo latta iti nasayaat. Naglaingan ngay, no tinapay ti ibarsak ko, nanang. No ngay natamaan ak iti bato nga imbarsak na. Basta saan atutupan ti tao amad iti aramid na. Kasta tinasaya at atao anak ko. Nagagatmutla ka di dagiti kakabsat ni Tom. Wen, awan ti makuna kadakwada. Masapad amat asumra kiti paktorya. Nayunak sa ti oras sa panagtrabaho da iti paktorya. Nayunam ka di mati sweldo da? Apay ko man nayunak. Kat saan mo't anak kaadal ti kabsat na? No saan ang nagtrabaho iti paktorya?
Nalipatam samet a sweldo na ti inaramat na nagadal. Sana sika tinang padal kenkwana. Nagsweldo ka di, no saan ang nagtaod iti paktorya ti kwartana? Nagbanugan na ti kwartana ako nam. Saan mo basta inted? Naguray ka man. Apay aya nga isakit mo day di a tao. Ibagbagak lang ti pudno. Itaman pa'y nakaumay ka diti balay, sika, Josie? Umay kayo kumaawisan, auntie. At the blowout ni Manong Tom. Iparupam ka di kanyak, nga adda pulis akabsat mo? Auntie, napatig ka ni Nanang. Iso asi ka kano, ti kapatgan nga awisan na. Nga ta? Saan ka di akayat na lang nga ipasikat kanyak, nakapagturpusen ti anak na? Awan matikas ta nga imbaga na, auntie. Amok pa yun. Ang adda importante apapanak, inton madamdama. Ay, kasta ka di, auntie. Dumagas kayo. Sakbay amapan kayo iti papanan nyo. Magitan to, no makadagasak. Sige nga rod, auntie. Umuna ako na. Kat sumaruno kayong ton. Kasla kayat ko timapan. Mauna anak mat itibait. Linais ko ngamin ida. Umapalaksamot nga addan na paggraduar ng anak na. Idinto ta siya kat awan. Apay asan mo akadwa ni Antim, anak? Ada ka nung importante apapanan na, Nanang. Unay lakit din ni Manang Dina. Anya nga iti importante apapanan na. Apay ngamin akasla na pudo ti dara ni Auntie Dina kada tayo. Saan ko nga mo, anak ko? Gamawang mati madingar aramiden tayo kankwana. Day tangaro ti bakas dawak, Nanang. Dumteng to ti panawen. Amayat ti panakilangan na. No kanayon anasaya at ipakita tayo kankwana. Nga ta, Nanang. Day ta ti maawatak kankwana, anak. Awan ti anak na anak katurpos. Idinto ta nalawlaw at isa nikwada ngamda tayo. Anya nga'y kumati pa kainaigam ijay, Nanang. Di na siguro maaklon. Ngamin, marigrigat tayo nga misuda. Napanan ni Manong ijay syudad. Tamang rugin nga agtrabaho kas pulis. Ing kami matan kini Josie ijay syudad, Nanang. Sige, anak ko. Lalaingan yo. Tapno makaadal kayo mat akas ka ni Manong yo. Nanang. Uray sang kay bagada na panglaw tayo. Ikagumaan mi ti agadal. Uray awan sa nikwa tayo, anak ko. Gagatlaeng ti puunan tayo. Kalpasan ti sumagmamano atawan. May sakto mata na maestro. Daita ti karkararag ko, anak. Ti makalpas kayo amin. Ulitak, Nanang. Ikagumaan mi atun uyen ti arapaap tayo. Anya ka di mati kayat ti adim akurso, anak. Damagin yung tukin ko, Nanang. Saan pa'y kanong amin ang nakapagdesisyon, dinamag ko. Nakastrek ka din ni Manong mo, kas pulis. Wan, boss. Duwada ka ni Manang Janet. Maragsa ka nakpara ka dagi adwa. Masigurado nga danto na ununag paya relasyon da. Nalambit, sir. Pudno ka di atomboy ni Manang Janet, idi, boss? Pudno da ita. Ngam nabilag ni Ayat, ang mapalok nang natin ang kanapuso. Kasta tinapasama kini Janet. Diyo ko na anatangkan ti poso ni Manang Janet, sir. Kasla-kasta na, talakyan kat nga rodidi. Mamati ak, adakkel ti maaramidan ti ayat iti tao. Numaminsan, depende dayta iti agayat. Ada tumboy nga agayat iti pada na babae, uray saan kumarumbang. Adamat lalaki nga agayat iti bakla. Saan ka di, boss? Nga madamot dadu maalalaki, nga agayat iti bakla, gapo iti material abanag, wano gapo iti kwarta. Kastama tinangag ko. Pudno nga ta.
Nadlaw ko asurot-surutan na katimay sa atumboy di pagadalan ha. Iti ka ano man, saan nakapailawan iti may sa atomboy manong. Rumbang lang nga din ko. Sa maysa, ubing kapay. Makauray ni Ayat. Wen manong, saan na bali? Tawan pa'y matimbaga di tumboy kanya. No adaman ibaganakan ka asa na rumbang. Nagklika mon. Ay, ewan gayam. Nakapag-desisyon ka din? No anyan to ako rusul ti alaem? Wen manong, kaya't ko tiyagbalin aners. Ay, kunak no kasla kanya ka man nursuro. Addan to nga rod na sa kabsat ko. Sapay ko manong. Agbati ka dito opisina. Tadda ka no surutan mi ama nagdakdakas. Anya ka diti kaso ti managdakdakas. Adda ka nun hinuldap-dabas. Imawag ti driver dito'y presinto. Apaman ang nakaruwar dagiti huldapar. Nagturuan da ka no. Nakalugan day ti gate awikar. Ngam naala ti driver ti plate number na. Sige, agan-anad kayo Managdakdakas ti kalaban nyo. Ikararag mo, ng awan dagas ang mapasamak kada kaming agkakadwa. Wentong, kat mapan kayo ka din. Wan, inyawag ko kadagiti daduma a presinto. Takitaan da amin nga aglabas alugan. Apay nga takala at nagtimbayo ti barungkong ko. Anya ka diti kayat asawan da ito'y. Awan mati sakit ko iti puso. Adda ka di kayat asawan da ito'y. Hello? Asino ka di dayto Kumusta tinapanan nyo? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan nitong kunam? Hello? Asino ka di dayto kumusta tinapanan nyo? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan nitong punam? Saan? Masapol nga awagak dagiti kakabsat nitong. Mapan kami iti ospital lumalpas ti trabaho. Diyos ko, sapay ko matawan da kasama pasamakin nitong. Ilisim ko mga po iti anyaman na pagpagatan na. Di mo ko mabaybayan ti lalaki anang tadragsak iti biyag ko. Hello, manang. Sika ka di na ito'y manang Janet. Wan, Josie. Mapantayo iti ospital apaman amalpas ti opisina. Diyak makapanaw ita, tasyak laang ti adda diti presinto. Apay ka di, manang. Anya ka di tinapasama. Napaltugan ka nun ni manong niyo. Anya? Apay ang napaltugan. Asino tinang paltog? Napanda nagresponde ti may sa apas an hold up. Ikat, kasano ito ni manong? Diyak pa yan mo. Diyak pa nakita. Inyawag dala ang kanyak na impanda iti ospital. Sige, tay baga ka ni manong Mike. Tagpakada kami ka ni boss. Taumay kami. Manong Mike, hinta ka nun yung ospital. Ha? Apay, anya ti aramiden tayo di ospital. Impanda ka nun dyan ni Manong Tom. Napaltugan. Ha? Napaltugan ni Manong Tom? Inyawag ni Manang Janet kanya. Ada ka no hold upper a kinamat dang. Sas, delikado nga rodong kasta. Intagpakada kini boss, tamapantay di ospital. Kasano nga ta ni Manong? Anya ka nga ospital tinang ipanandakan ko na. Tsakmatan dinamag ta natarantag. Awagak ni Manang Janet tadamagag. Apay nagkuyog kayo nga imay ditoy. Saan ka di arumbang adda kayo iti ayan ti trabaho yo? Agpakada kami kuma, boss. Mapan kami di ospital. Apay kumamapan kayo di ospital kat nagsalon at kayo mat. Intaray da ni Manong Tom di ospital. Napaltugan ka no. Doktor ka nurse kayo kadi, tada kayo ti kasapulan da ijay. Mapan kayong tuwa, inton malpas ti trabaho yo. Madanagan kami ngaminan, boss. Kaya't may amakita no kasanon ti kasasaad ni Manong. Nurse kan doktor ti kasapulan na, saan kat ada kayo?
Ingkayukit din iti trabaho nyo. Mapan kayon to, numalpas ti oras ti trabaho. Nakita ka naggapo dagiti agkabsat ditoy. Apay akas lagparparikot da. Agpakpakada dakit din, kat saan pa imot nga oras ti panagaawid? Ha, naglalaingandan nga'y. Apay nga agpakpakada da. Napaltugan ka nun ni Tom, aday di ospital. Anya? Apay nga napaltugan? Diyan ka mo ah, saan ko na dinamag? Imbaon ko lat taidama pa nagtrabaho. Ay, awan lakat konsiderasyon mon. Pinalubusam ko maidaa. Saan mat nga isudat imang taming, tatimat doktor? Bimma to talagang tipusom. Kasanuno at dadagas ang mapasama kinitom, saan da na makasarita piman jay tao? Palubusan kayo ang masapa itarumwar. Ing kayo ni Hospital, Josie. Padamagan dakto no kasanon ni Tom. Agyaman kami unay, boss. Inakibaga ka ni Manong Mike. Tamapan kami ni hospital. Sige, katsapay lakuma. Tawan dakas ang napasama kini Manong yo. Agyaman akmanin, boss. Madanagan kami unay ka ni Manong Tom. Ala, ing kanayaban ni Mike, tamapan kayon. Sige nga, Rod. Dumagas kami pa iti ayan ni Manang Janet, boss. Mala, ing kayon. Nasapa kayo mat nga imay. Nasapa ka diti panagawid nyo? Itay kami pa'y kuma. Ngam di na kang pinalubusan ni madam. Imbagkit di ata da ni sir, kat pinalubusan na kami manang. Talaga aman nakaawat ni sir. Ngam ni madam, saan? Kuripot pa'y ni madam. Intayo ka din di ospital manang. Sige, pagpakadaak pa'y iti kadwami nga adda diti presinto. Ibagak amapan ko kita ang ti kadwami iti ospital. Palubusan da ka di manang. Masigurado ka, takadwami matin nakitaan sa anak mat nga agawin. Alang Roden, urayan da kan manang. Kabagis, apay akas lang madanagan ken agdardaras ka amag na. Kuang amin manang, adda ka no iti ospital ni Tom, isutin niyawag dagiti ubing. Adda ka di cellphone mon, kabagis. Ti amok kat awan cellphone nyo. Adamat inted dagiti kakaanak ka ma cellphone ko. Agmay sak ngamin iti balay mi. Isu akanayon dak nga i-video call. Ay, kasta ka di. Amom nga Rodan, nga aramatan ti cellphone. Ay, uwan ama nang, nalakalaang matasuruan. Sige, tamapanak pa'y. Anya nga tati sakit ni Tom. Ay, adda pa'y gaya man cellphone na. Di na amo idi nga aramatan ti cellphone. Ay, agbaliw sakit din ti biyag ti kabagis ko. Saan ko nga ipadlaw nga adda apal ko kenkwana? Imbaga ti adda dito'y information nga addan iti ward ni Tom. Ala, mapantayon ijay. Kunaklakit din o di ICU ti ayan na. Ngam na imbang ta saan? Kat ijay ward. Uray siya nga ron. Kunaklakit din no grabe. Lino kunak ti kadwami a pulis. Kuna na delikado ka no. Pinagdanag na tayo deta pulis ha. Inton kon madanog ko day a pulis. Nalakala ko mati dumanog. Danugam ti lalaki a pulis, manang? No mabalin la kuma. O sige, intayon iti ayan na. Imbag man ta nakaumay kayo atalo, kat oras pa iti trabaho. Kunaklakit din no pudno ti imbaga ti kadwat. Grabe ka kan. Patpatsyammat day di asidro. Langsot day jay. Di tamat sakam ti ayan ti benda manong. Isu ti pinaltugan ti awanan bain. Ngam napaltugak mo ti tiyan na. Adda di ta ICU. Bambantayan ti pulis. Imbag man. Tasan asika ti adda di ta ICU manong. Nakigtutak idi nakita nga da pulis ijay. Unak no si katibambantayan da iti ICU. Danag yu lakit din aya. Adayo pa iti bito ka ti tama ka. Isu nga awan pagdanagan yu. Kunaklakit din no, grabe tinapasamakan kan anak ko. Unay kayo lakit din aya.
Permitidanag yo. Hasino ko mga iti saan nga agdanag. Sa ula ang anapaltugan kan kat makapadanagan. Tapno man na yunan ti pamilya tayo. Kaya't yung kadi ang mga asawa ko, nanang. Apay kumasyak ti damagam ngay. Saan mat asyak ti makiasawa? Damagat laang mapalubusan dak. Apay kumangay nga iparit ko ti pagragsakam. Adamat ten trabahom. Asino ka di ti babae, anak? Magpailaang nanang. Saan ko pa'y ngamin nga inaram? Mga asawa ako ngam awan pa'y matgayam inaram mo. Masiguradom ka de, akayat nakati babae nga armam. Kumusta ti kabsatyo? Saan mo't gayam grabe, boss? Saka tinatamaan, lasaglaang. Awan tinatamaan ato lang. Nasaya at met. Ta sana grabe ti pan nakapaltog ti kabsatyo. Awan kayam. Agayan ayat da ka din kini Janet? Saan sapay mat, boss? Ngam saan mi nga mo, nulimod kit di ti relasyon da. Apay ko mga ilimad da. Awan mat ti tumubngar no kas pangarigan. Awan mat ti amok, boss. Diyak lang amo at ikabagyan ni Manang Janet. Ti amok kitadan relasyon da ide. Tanasinged da iti tunggal maysa. Ni Tom tinamagbaliw iti kinatao ni Janet. Urayan tayo ti sumaron no akabanata, boss. Mabalin mo ka nun ti agawid ko na ti doktor. Kasta ka din, nanang. Agyanak pa'y laang injay balay, iti sumagmamanong aldaw. Wen tapno aginanaka pa'y. Agpaimbag ka analaeng. Saan matadelikado da ito sugat ko, nanang? Mabit ang maimbagan da ito'y. Masapul at ang gadam da ita, anak ko. Agsubli ka lang iti trabaho no naimbagang kan. Matong paltibilin ti Reyna, nanang. Nasaya at ba't? Tapno daras ka maimbagan. Pulis a pinaltugan ti managdakdakas. Sapay ko ma. Tasaan amatay tinapaltugak. Nanang, kaya't ko amabalod laan. Saan amatay? Maimbagan siguro, anak. Nauray ka sa nuti kinadakas ti may sa tao. Ikan iti gundaway ngagbalbaliw. O nanang, napilitan naklangan ang paltugan ko ana. Pinaltugan nak. Ngam, saan nga iti ulo ti pinaltugak? Jainam na maag, asaan na nga ipatay. Apa yan? Adamat saklay mo amagmag na dito'y dalan. Nadisgrasya, anti. Nagresponde kami iti may sa abos an hold up. Inabak na ka ti hold-upper? Sika tinapaltugan? Kasta ka di? Napaltugak ti hold upper, anti. Adda ito ospital, ngam bambantayan dagiti pulis. Amangan numapan ilibas dagiti kakadwana. Ay, pagmadyan na ti kasta at trabahom. Ay, may mayat langan ti manalon. Tawan pagdandanagan. Ngam kasapulan tayo mo't dagiti pulis, anti. Addamang tiliw, no addaman nagdakdakas. Ay, jak lakit di kayat apagbalinan a pulis dagiti anak ko. Ay, amangad no saan lang asaka ti mapaltugan. Nuulungay, di pa'y kat maunat. No kasta amin nakapanunutan ti tao. Kasanon, no umadudag iti managdakdakas. Tawan mang tiliw kadakwada, anti. Amang no patida kayo, kat ulyan ti agtatakaw. Naimbagan ka din tasakam, tain may kandito'y presinto. Medyo mayaten. Ngam, adda sa balian na sakit ko. Tiiliw ko kan ka. Diyak madaaran. Di nakman rabakan, taamangan no mamati akan ka. Rumbang amamati ka, taday tatipon mo. Mamati ako no day tatikunam. Talaga ka di, amayatan day tasakam. Naan-anay ti panagimbag na. Nulakat song batan na kon. Anya ka di ti kayat mga isungbat ko ken. Agun ka magtana, Janet.
Napudnuunay ti panagayat ko kan ka. Amumad, anaso di ti panagayat ko kan ka. Tom, ikan na kumapa iti panawan amang tingiting itiriknat. Di na kumamot ang parigatan, Janet. Please. Sinong batan nga ta ni Manang Janet ni Manong Tom? Napanda nag-date. Masigurado kasong batan na. Tanaragsak damat nga katkadwa kini Manong. Kan nagsangit pa, idi napaltugan ni Manong. Sa bagay. Masigurado nga katunusan da. Tagpada damat anasing pait. Nabayagdan nga gayam. Amodan ti kababalin ti tunggal maysa. Masigurado nga katuluyan dan to. Kat mapadasan tanto ti agabay, ading. Si Kamat Manong. Abay adagos. Nabayagdan nga agayam. Amodan ti kababalin ti tunggal maysa. Sigurado nga katuluyan da adwa. Mapadasan tanto ti agabay. Si Kamat Manong. Abay adagos. Di da pa'y nagtulagan ti kasara. Di mo ka di kayat? Mapadasak ti agabay. Tadyak pa'y nagababay kat. Sa bagay. Damo ta ti agabay no kasbilang. Iti pa'y kabsat pa. Masigurado ka mayat to ti bangunin da a pamilya. Tanasaya at mati trabaho da adwa. Naliday ka mo't kabagis. Ada ka di parikot. Ay, awan parikot ko. Syakpay. Nakitak ngamin analiday ka nakatugaw di nga agmaymaysa. Iso nga inasitgan ka, Manang. Adalaang nalagip ko. Iso ako nam analidayak. Awan mo tirumbang apaglidayak. Ay, iwan mo't kitdi Adamat mabalin mo iti biyag. Magatang mo matamin akayat mo. Kanalawa ti sanikwam. Pudnumat. Iso nga awan tirumbang apagdanagak. Wano paglidayak. Panawan ka pa'y nga rod, Manang. Anda pa'y papanak. Awan kabalay ko nga anak ko. Addan bukod da abalay. Adayodan kanyak. Naimbag pa'y kan ni kabagis ko. Taiti lang asidag tinagbalayan datom kan ti asawa na ani Janet. Nakapagturpos mat amin nga anak ni kabagis. Pulis, maestro, kan nurse. Ay, saan gayam alapad ti kinapanglaw? Tapno makaadal ti tao. Ay, anya dayjay. Ay, adamat nagkarintong ija kusina. Inakman kitaan. Ha? Apay ada ka lukat titawa. Ay, adan samot nakastrag. Ay, tulungan dak! Nana, nangagyo ka di dayjay? Ninsamot Manang dayjay. Agpapaarayat mat. Darasam, Janet. Alam ti paltong mo. Umawag ka iti kadwata. Tamapanta di da balay ni anti. Agan nagkang masidag. Agarudok ka. Pupno dida ka madlaw. Siyak mat ije bangiv. Aganat ka mat, Janet. Iti kasukpukan mat, ti panglikawam. Sa batam dagiti kakadwa nga umay agresponde. Awan sa bali apag naandag iti managdakdakas. No saan nga iti doadalan nga agturong dito Iawag mo. At ti may sa agrupo, kat iti makannawan adalan ti pagyananda. Timot may sa agrupo, kat iti makan nigid. No aglibas man dagiti managdakdakas. Dida pagarupan nga da pulis iti madalanan da. Inta nga rudan, kat agan anad ka. Anti, nakarakad ka. Mabitlaan, ukarkarang ka. Aday, nga tinapasama ka
At nang uli dito'y balay, Barok. Anya? Dara-dara tisa kayo. Masapul nga ipanda kayo di ospital. Matayak ka din, Barok. Pinaltugan ti managdakdakas ti sakak. Hanggang saan mo tanagunit ti paltugda. Nakasilencer siguro, auntie. Ipanda kayo pa di ospital, auntie. Ayaban tayo ni Nanang. Tapno anda kadwayo di ospital. Tag-duty kami kan Janet. Napanan nga tandag iti managdakdakas. Nabibigyo ka di ida, auntie. Nakamaskarada amin, Barok. Upat da, tumboy samat ti maysa. Madlaw iti panagsasauna. Hindi ka idanag. Taadan Janet, kanda duma a pulis iji dalan. Ay, kasta ka di Barok. Ay, imbagman. Nangagmiti pa nagpaarayat yo. Isungay may kami adagos. Imbagman, Barok. Idi nagpaarayat hak. Pinaltugan ti maysa ti sakak. Binusalat ti maysa ting iwat ko sana kinrakad. Diyan na dumag at dinadaal dati aparador. Inala dati alahas ko. Ay na, agyaman agkan ka, Barok. Pagrebangan mi dayta, auntie, timang salwad, iti seguridad, ti umili. Nanang, agpalas kayo. Ipantayo ni auntie iji ospital. Pinaltugan ti agtatakaw. Diyos ko. Anya ti pinaltugan daken ko, ana. Saka na, Nanang. Ala, darasan nyo. Uwan, anak ko. Ti cellphone mo, anak. Agri-ring. Mabitlaan, song bata. Hello, Janet. Kumusta di tayan yun? Pinaltugan dati sa akin ni Auntie Dina. Anya? Natiliw min dagiti awanan bain. Inlugan mi idan iti polis mobil. Urayin da kami. Tailugan tayo ni Auntie Dina. Pinaltugan dati sa kana. Napaltugan ni Auntie Dina. Uwan. Anya ka di pa'y tinala dagiti managdakdakas iti balay mo, manang. Ay na, dagiti alahas ko. Imbag tayo di kinapkap dagiti pulis. Naala damat lang dagiti alahas ko. Imbag tanang ngagmi ti panagpaarayat mo. Nagunay matadagos da Tom kan Janet. Iniawag na ka dagiti kakadwada a pulis. Ay, dakkel gayam ti maitulong dagiti pulis. No adda kastoy apasamak. Wen manang. Isu asaan tayo at agibasitan dagiti pulis. Naalibtak da Tom. No di da inyawag ka dagiti kakadwada. Ay, jakla amon. Amangan no saan anabawi dagiti alahas ko. Inaladala nga rudan ti alahas mo. Pinaltugan da kapay. Nagdakas kat dagitan. Wen nga rod. Angam ita, nakaposas dan. Di dan makalisi. Maikawa kiti kawan dagiti agkakabsat dito'y Paktorya. Nagagat ka nasisingpet da. Dagiti kabarbaro at trabahador kat addasad sadot da. Di da martapan itikas kadagiti nga agkakabsat. Napudno da nga agtrabaho. Nami di nakaturpos da. Pimanaw da matad diti Paktorya. Agsipod tanangat nga to ti sweldo da iti trabaho da ita. Inaramat dalaeng ti Paktorya. Kasano ako na mga inaramat da ti Paktorya. Nagtrabaho da iti husto. Inaramat da ti sweldo da tapno makaadal da. Ngam no awan to'y Paktorya. Di da kumamat na kaadal. Saan mo da nagprogreso to'y Paktorya? No saan agapu iti kinagagat kan kinaanos da ngagtrabaho. Iso apatas tayo laeng. Nadangran mat gayam tito lang ti sakam. Maopera ka no, kaikatanda tinadardar ato lang. Sukatanda ka no itilandok sa dasimintuan. Nagdawel dagiti ama nagdakdakas. Ay malungsot da kuma iti pagbaludan. Inaimbag ata saan aday taulom ti pinaltugan da. Wen nga rod. Idi pinaltugan da ti sakak. Jak nagkutkot Tapno didak manen paltugan. Nang pidot ti maysa iti lupot. Kat inrepet da iti ngiwat ko. Ay,
Una yung dagijaya managdakdakas. Kasanon, no naira na nga awan datom kan Janet. Daytan ti jak amo. Amangan no anyan tinapasamak kanya. Pagmadyan ti agmaymay sa iti balay manang. Isu akin ay kayat datom kan Janet. Nga ijay asideg ko tinagbalayan da. Ibagak tuman mat kadag iti anak ko. Tada ko mamat agyan, ija balay. Nabayagayam abirbiro kan dagiti pulis dagiti agrupo. Ato kanon ti babalay nga inulida. Wen gayam, damanong Tom, kan manang Janet tinangidaulo iti panakatiliw da. Nagpulo matlaangan dagiti awanan bain. Nailanad pa yan iti pagiwarnak. At danto pamadayaw ang maipaay kadagiti ng tiliw nga indauluan damanong kan manang. Rumbang laang. Ay, iso adakkel ayaman ko kadatom kan Janet. Imarayat dadagos, idi nagpaarayatak. Di kagdanag, anti. Awagak to da kasinsin, taumay da. Di da kay panawan. At ako makabalay yung anak yo, ah? Ay, kasta ko mga rod, balasan ko. Ang pimanaw damat ngamin. Kumusta ni Auntie Nanang? Di pa'y ka di mabalin nga gawid? Dandanin agaawid, anak. Pinabantayak pa'y ka ni Jose, taumayak mangala iti pagsukatak. Jakmat masarong karan ni di ospital. Tabisi akmat iti pagadalan. Mapanbuntun sa rungkaran ni Jabalayda, dandani mo ito nagawid. Agsublin to no follow-up check-up na. Kadwa ak tumanayin. When matitian, Nanang. Jakmat ngamin mabalin ti lumangan iti pagadalan. Sana bali at tasyak mo ti mang bambantay kan kwa na. Ni mat Jose ti mga asikaso kan kwa na iti ospital. Awan ka di pa imay ka dagiti kakasinsin mi, Nanang? Di da ka di umay pasyaran ni Auntie? Day tangarod ti pagladladingitan ni Antiyo. Ada imawag, kat di da kanupay makaumay. Tadi da mapanawan ti negosyo da. Imay kami, tapno iyawid da kay balayo. Itako mati panagawid yo. Agyaman ak unay kada kayo. Imbag kayo pay. Tasidadaan kayo amang tulong kanyak. Day tatirumbang iti agkakaruba, kan agkakabagyan, anti. Uray ka sa no tirigat, no agtitinulong kan agsisinaranay, saan amarik na tirigat? Nakaamiri sakitan. Idi, adda pa nangumsik kada kayo. Gaputan apang law, tinakaikamangan ni nanang yo. Gapo ka di, iti kinapanglaw mi. Isong adayo tirik nayo kada kami, anti. Pakawanan da ko mabarok. Saan ko anakita ti kinadalos ti puso yo? Tati kinarigat yo ti makitkitak. Awan tigura mi kada kayo, anti. Jay ibagbagayo idi. Isu tinagbalin akarit. Tapno ikagumaan mi ti makalungaw. Katbay ti makagapo. No apay anagbaligi kayo iti biyag. Ken gapo iti kinaanos yo. Gagat kan anos laang tipuunan mi, anti. Oray na panglaw kami. Adatan dito'y balay mo manang. Inakpay basit di ta balay ah. Umayak tumanan apaman amalpas ko ti trabaho. Ay, ading ko. Italaang anaamiris ko dagiti nagbiddotak iti kalabas. Ay, pakawanan na ko ma. Lipata mo ti amin, manang. Mga baruanan tayon. Dayawak ti kinasingpat dagiti anak mo. Nagasgasat ka ngam siyak. Pag ko naamat, manang, naglawa ti sanikwam. Idinto ada kami kat basit laang. Ang tigamang mo, kat ti kinasaya at dagiti anak mo. Ura siyak, nairanod mat iti kinasingpat da. Dayta, tipod no agamang.
Ay, nakaumay ka met, balasan ko. At naka di napatig nga ibagam. Umay kaawisan, auntie. Blowout ita damanong Tom. Naitaloda iti ranggoda. Gapo iti kinapudno da nga agserbi iti pagilian. Ah, ay sige, umayak Ay, ala kidakkel akalding ko. Tainayon tayo, iti pamasidaha tayo. Kalding niyo? Win balasang ko. Ay, sagutak mat ida. Tana ital ugayam tirangguda. Ay, talaga ama ipanakkel ti tao. Nga uray no napanglaw. No lakit di tanapudno. Ken nasaya at atao. Atiwan natay baknang. Aswitik ken sadot. Adyaman unay iti panang dinggegyo, dito'y Ilocano Radio Drama 2026. Manipud iti puso, kayat ko amang Ted iti naunig a panagyaman kada kayo, aming nga agtutuloy amang suporta, mang denggeg, ken mang itultuloy iti panagbiag daytoy a kanal. Amok abusi ti biyag tayo amin, ada trabaho, pamilya, ken adu abanag a pagururayan iti inaldaw. Ngem uray kasta, ada payleng kada kayo ti Mang Ted iti basit at tiempo, tapno dumgay kada gitoy nga istorya. Daytaket na pateg unay kaniyak, no dumgay kayo kada gitoy a radiodrama, mabaling nga uray basit leng aparte iti aldawyo dayta. Ngem kaniyak, dakkel unay abanad dayta. Tunggal panagdenggeg, tunggal minuto nga adpadaad ti istorya. Ket Mang Ted kaniyak iti namnama a dagiti istorya, ket ada payleng ti lugar na iti puso dagiti tattao. Daytoy a kanal ket saan leng a panghaliwliwa. Para kaniyak, daytoy ket maysa a lugar a pagibinggayan, kadagiti rikna ken kapadasan ti biyag. Kadagitoy nga istorya, makitayo dagiti tattao amang parparigat, mangnamnama, mangyayat, ken mangsagsagaba. Kaslamet leng kada tayo amin iti pudno a biyag. Tikang runaan a tema ti daytoy a kanal ket ti masakbayan. Daytoy asao ket kayat na asawen ti masakbayan wenno future. Apay nga daytoy ti pinili a tema. Ta iti biyag, amin tayo ket agbiag para iti sumaruno nga aldaw. Agtrabaho tayo itatapno, ada nasayaat a masakbayan. Agadal dagiti ubing tapno nasayaat ti biyag da inton bigat. Ken dagiti nagana ket agsakripisyo. Tapno nasayaat ti pagbiyagan, dagiti anak da iti masakbayan. Isu a kadagitoy nga drama, adu kadagiti istorya ti maipapan iti panagpadas, panagtalek, ken panagtultuloy iti biyag uray no narigat. Kayat ko amang ibaga kadagiti dumgeg a uray kasano ti rigat ita, adalata pangnamnamaan iti masakbayan. Mabalin ano dumgeg kayo iti maysa nga istorya ditoy, maamirisyo ti bagyo kadagiti karakter. Mabalin a maikadua ti ritnayo kadakuada. Mabalin a maipanpanunot kayo maipapan, iti bukodyo a biyag. Daytoy ti kayat ko a mapasamak, a dagiti istorya ket saan leng a marikna ti panagaliwliwa, no di ket Mang Ted pay iti inspirasyon, ken panakabalin iti puso. Iti panakaaramid dagitoy a drama, saan anala ka amin. Ada oras a basit leng ti tiempo, ada oras a nakakapuy ti bagi, ken adamet a tiempo a kaslaawan ti mangdenggeg. Ngem tunggal makakitaak iti maysa a like, maysa a komento, wenno maysa a baro a subscriber, nariknak a saanak na agmay maysa. Isu ano mabalin koma, mangibati kayo man iti komento iti baba ti video. Ibagayo no aniya ti nariknayo maipapan iti istorya. Ibagayo no aniya, ti kayatyo a tema nga sumaruno. Tunggal komento ket kasla sarita a direkta, at dumteng kaniya kastagikuwa daytoy a kanal. Keno nagustuhan nyo daytoy a programa, Mang Ted kayo man iti like. Basit leng dayta a pindot, nyem dakkel unay ti tulong na.
Mang ipakita dayta a dagiti istorya, ket ada mang ipateg kadakuada. Keno kayat yu pay adumgeg iti ad-adu pay a radiodrama iti masakbayan, di ka malipatan a mag-subscribe iti kanal. Ti pa nag-subscribe ket kasla pa ng hibagayo kayat ko pay adumgeg iti ad-adu pay nga istorya. Ket dayta ket mangted kaniyak iti dakkel a rag-o ken inspirasyon. Dakkel unay ti kayat ko a mapasamak iti daytoy a kanal iti masakbayan. Kayat ko nga agtultuloy nga agaramid kadagiti istorya a mangted namnama, mangtulong, kadagiti tatao a makaramid iti nasayaat a desisyon iti biyagda, ken mang ipalagip kada tayo amin, asaan tayo nga agmaymaysa kadagiti rigat ti biyag. Gapu kadagiti istorya, mabalin a marik na tayo a dagiti biyag tayo, ket ada koneksyon na kadagiti biyag dagiti sabali. Mabalin amarik na tayo, aada mangawat kada tayo. Saan ko malipatan nga agyaman kada kayo amin. Dakayo ti mangted iti biyag iti daytoy a kanal. No awan kayo nga agdenggeg, awan met ti rason, tapno maipatuloy dagitoy nga istorya. Isu a manipud iti uneg ti puso. Agyamanak unay kada kayo. Agyamanak iti panaglaan yo iti tiempo. Agyamanak iti panag-like yo. Agyamanak iti komento yo. Ken agyamanak iti panag-subscribe yo. Sapay koma tatunggal panagdenggeg yo ditoy, ket mangted kada kayo iti basit atalna, basit arago, ken basit anamnama para iti masakbayan. Hanggang iti sumaruno nga episodiyo ditoy, Ilocano Radiodrama, 2026. Agyamanak unay kada kayo amin. Aggannad kayo kanayon. Ken sapay koma tatibiyagyo, ket mapno iti bendisyon, ayat, ken namnama.